Ado aia nak makan-makan lah. Eh, lah abih makan ayam mang kan. Ka mano lah ka den cari pitih lai kan. Alah, saba lang dio. Kau lah dak apo, lah dak aku. Eh, lah payah kito mang den. Pitih den dak ado lai deh. Deh, Yam, Yam. Di apo lah ka den agiah makan, den pitih dak ado kini keh. Cek kau kelumpukan lah kosong. Mato lah sipik sabalah. Tu si Tegar. Manga Tegar? Tegar, mari lu. Ah, apo noh? Kinyak lang lu, ka mano lang dih? Ang lah sombong semenjak-semenjak kini, Pak Den mah. Apo je leh? Eh, dak apo-apo yo, ka mano lah, dak ado singgah Pak Den sebulan ni Den. Tu ado, den ado acara ka Pek Bako tu nah, pai mambali apo je nah. Apo nyo ko den, porlu anu, apo? Sabuah tu den mintak, oi. Dek kanapo ah, dek kan payah, ayo je dak ka umah den, Pak Den den. Alah, jauah Pak Den. Lai den ka umah tampuah cewek den ado rumah tang mah. Duo cewek den ka umah mah. Oh. Oi, iko tu den, den. Tak ado pitih den lai den, magiah makan ayam ni ah. Apo rancak lai koi je den. Mato lah dak tubek den ah, lah tasumbu cik ah. Iko kaki lah tengkak patah. Ko apo lah teleng eh? Kaki eh? Iko lah, dek bacakak kotang. Ha, cek lah. Ha. Tak ado, tak ado den pitih nak sangenek. Sangenek bak apo? Sangenek dek kan ado pitih sangenek. Pitih di pas-pas ni je lah. Sangenek bak apo lo dang? Sangenek iko sadang payah kini tu tambang baru lo jalan tu deh. Jadi bak apo dang porlu pitih kini tu ah? Den sibuk kini mancang jalan-jalan mano, bak apo porlu pitih dang tu ah? Den sakawuang lah ni makan ayam. Sakawuang? Yo, oh, sabulan. Jadi yo, makan ayamnyo sakawuang. Yo. Ado pitih sa magiah makan ayam, mano bisa den magiah sakawuang nah? Jadi nak apo cek den lah. Jadi bak apo porlu pitih dang? Apo cek den, apo cek den jam? Apo porlu pitih? 250 lah. 250. Kapan porlu bisuak den ganti. Bahkan den labiah bisuak. Ah, itu deh. Beko cair ka anyo ka umah. Pai ka umah den ko deh. Ah, iyo lagi. Ko ayam dek lado aia. Malam ko sekitar siap-siap Isya lah, jam 8. Deh. Lah, ado den di rumah, deh. Ai, den potang malam minggu, iyo den pai cewek. Ayolah. Aku lo deh, ku nyo sosak, den nanyo panyasak uang stek. Deh, den pai lo deh. Deh, den masak ayam dulu. Betul. Eh, dek, den dak sio-sio den punyo kawan, sudah den punyo kawan ciek, tapi lewat. Nah, ko iyo lai kawan, sabono kawan namo. Colik lah den kawan lain. Den minta tolong, dak ka den tolong den. Duit tu den. Ayo, lecek dapek kawan den. Bak apo den iduik den ni, eh. Ayolah. Eh, bak apo lah porlu pitih deh, kan? Ko untuak misi lah. Ayam minyak alun lo sudah kandang lah. Bak apo lah porlu pitih? Pitih nyak sayuik lo lah kini. Ko tabanggalai duit ko, eh, kan. Lah kecopek godang koncek ni, kodek mentega ke. Usuk lah apo gak ni? Tegar mah. Oh. Ya, Nang. Eh, nyak bali mentega Suprafit untuak godang koncek, kalau godang 2 bulan ni. Ayo dah, dot koncek nang tonak. Yelah, gila. Nyak lalu, ado porlu dah. Apo yo, lek koncek nang gila. Iko lang lu. Ayo lah sosak, mano nak baliak dah. Apo leh? Iko ah, ni dah, Pak. Kulik dah manggantuang apo ni, ah. Apo kan? Ah, usaho tonak kan, ah. Tonak. Ini alun baisi lah. Apo isi ke apo kan alun baisi? Puyuah lah nyo nai, ado nampak urang ah. Puyuah. Ah, nyo alun apo lah. Nyo dah kandang lah. Nyo cik misi lah. Ko kalau puyuah ke, kalau banyak mah. Banyak iti mah, Rek. Yo. Ko sadidak ko lah bisa untuak 2000 apo? 2000 puyuah? Yo. Bapo siko puyuah lah, 40.000 kini dak? Awak tu alun tantu lo lah. Jadi, tu rencana ka mulai usaho ko ni nah. Tadi di apo, di Lubuk Baso lah, eh, banyak piti urang deh. Rumah warna ancak-ancak, oto Fortuner. Tu lah, gini lah. Kayak gini lah. Ini yo ko mau sawo rumah ni. Jadi gini, ko garah. Ha. Ado pitih tu lah. Pitih. Pitih ni kok pitih lah tu. Ni kok pitih ko, ah. Pitih ida ko baru modal 10 juta leh lah. 10 juta. 10 juta kok 10 juta eh. Ambo raso leh ado di rekening, di rekening nyo. Tu yang terakhir untuk pitih ambo tadi. Si Reno yang untuk bali makan ayam. Yo libo ambo bali ayam, ayam lah model ayam makan mati. Ma tu lah bangkak sakolah. Tapi yo, mano denggang ah. Ko dak do pek bonton jo urang lain dah. Jukang ciek nampak leh. Bapo ko deh? Bapo jumlahnyo total sudah? Bapo jam total sudah, total? Tidak, ko sudah ya. 15 lah. 15. Yo, bali apo kah? 15. 15 untuk iko. 15 sudah. Dah do kah? 15. Kok 10 di rekening ado ambo solang ka mak ambo lo deh. Ka 5 juta leh. Yo, sini apo untuk 2 minggu lah. 2 minggu. Yo, alun solang dak lah sampai 2 minggu lah. Jadi. Solang deh. Deh, deh. Bilo lah dapek? Bisuak lah, siap-siap manggarik sok. Reno beko nyampe siap isa deh. Ah, siap manggarik lo ko deh. Ah, nanti ke rumah tu deh. Lah, rempe lo. Ah, yo, elok lah. Eh, ka mangan lagi. Mangapo, mangapo? Balam iyo balam, cindo tabang, tabang-tabang. Balam basarang pulo, pipik iyo baduo. Ancak mangapo kito supayo pitih masuak? Mangapo kito ancak ge? Assalamualaikum. Eh, siapo lah manggaduah? Masuaklah. Eh, lah ado urang dalam tu. Dah boleh masuk kan? Lah, iyo ado urang, duduaklah, duduaklah. Serah ka mano ka duduak. Eh. Eh, ka mano lah, dok singgah-singgah nampak den. Bak bali singgah, singgah lah, apo lah payah kini. Apo lai sehat-sehat je? Ah, apo? Ko alai model ko ni. Ni ko surang rumah emang. Bini den alun baliak lah. Iyo. Bilo lah nikah ko, Lut? Tapi ko atang nikah siri mah tu, Bang, eh. Nikah siri ko, Lut. Anak den tu awak siko. Apo anak? Selusin, Pak. Selusin. Eh, payah pitih kini, Mang. Apo acara tadi? Dak ado deh. Ko kinyak, payah ni. Ti payah. Kinyak, proyek, dak jalan. Apo caro? Iko ano. Apo ni? Potong ya, lah 3 hari nah. Nyo telepon je den dek urang tukang dealer Honda ni. Nyo sasak-sasak je, nyo sasak je mintak pitih Honda ni. Iyo. Lah 3 bulan den nunggak nah. Jadi itu lah noh. Soalan den pitih agak setengah mati tu agak kuat eh. Eh, kok pitih dak ado, Mang. Janji magiah anak den makan juo kan pitih kosongnyo. Den cirik den kadai nang mintak pitih nak. Eh, kok ado eh tu ah. Pitih nan kok kotang den baliak kang dah. Ah, tu pitih terakhir den. Tah. Ti dak ado dak deh? Yo, dak ado deh tu. Emang, mano den cain ke? Ka siapo kan nyolang lai? Ah, itu deh. Ah, kito caliak ke rumah si Deki. Aku dak pai langsung. Den Deki, ado rumah acara. Deki. Yo, rumah Deki. Mano kek apo nah, kek apo ke? Kek kanang jawi, siapo ke? Ah, yo ado pangko botong je ka masuak. Ah, tu ado kanang jawi siapo? Yo, ado Silim surak. Yo, kanang jawi Silim. Ah, tu? Ah, belok kanan? Yo, tapi-tapi bonda dah. Ah, ado rumah buruak cek mah, tu rumah Deki tu. Apo kan ado pitih rumah buruak ni, Dang? Eh, tatap bapitih lah. Rumah betul lah. Yo, ya, apo tangan ngeceknyo, siap nimo apo, nimo nyo tanah je. Eh, yo, tanah nan di apo, nan di, apo namo? Solok Sinawong, tamano ka Suri. Oh. Ha. Ah, nan itu nyo. Tanah gaek, eh? Tanah gaek ka, arak. 1 juta laku je. Weh, udah lah, minyo apo agaknyo? Kayo je lah. Kayo je. Ampun lah lu. Deh. Lah, rempel lu. Deh. Dalam pitih kawan. Liek pitih lepas-lepas lagi ni. Ko ado kaparluan lu pitih, dak kunyalang-nyalang urang pitih, pitih den di lai ado sabananyo, pitih banyak. Ha. Ko pitih, ko pitih. Ha. Eh, kiro sanang iduik ini. Beban pikiran dak ado lai lah. Video lah berkembang. Lagi Jago apo kini? Nanti tanah tu juo lo tang. Mano ka lopen piti lagi? Bank ado lo 2 M. ATM lah ciek-ciek e kini. Cash ko dak ado, ATM ni banyak. Leh, leh, ado. Buka deh. Kum, Dek. Oh, apo nyo? Nyak Lam. Dek. Apo teh kaba kini? Sehat, alhamdulillah. Sehat. Apo abang kini, ya? Itu ah. Kami payah gitu lah. Yo. Apo teh, apo deh? Kuyo nan patang deh. Lai lah, lah tigo ini kandang lah, lah 5.000 lah ciek kandang ni. Banyak lah, dak? Ya, alhamdulillah lah. Iko ah. Yang piti datang ah. Den lah tigo hari telepon-telepon je den urang di LRD. Ah, tu. Telepon je sasak lah, 3 bulan den nunggak je. Ah. Honda ni tu dalam 2 hari, Pak, harus apak lunasi. Tu ni cari piti, ndak sudah mati lah. Kok dapeknyo langkah sudah mati. Sudah mati. Boi, bak apo lah kecek kau ni, mambangun lagi nyo. Pecah. Ruko palu dek. Kok soalan ni mambangun ni bisuak ado den ganti, duo kali den ganti dah tu, sok. Yo, den mambangun tu dak bisa lah. Tu den ka tagantuang dah. Tu dak bukan soalan. Ku payah, ku dah, bia apo nak jalan dek ang lai. Honda ciek e di rumah. Pandai-pandai ni, den kuat tu tolong ni. Ku dah dak dulu ni. Bapolo caro. Memang bangun. Macam mati. Ah, apiak nyo langkah ai, eh. Ayo, wak apo lah ka ngecek nang, dak? Ah. Ah, iyolah, Mang. Den pulang calo, ayolah, sonjo lah. Ah, iyolah. Ah. Kawan, kawan. Kunuku lah. Awak yang kuraso. Awak cakak lah. Nyo kawan awak.